Give and take policy netum kaiklem. Hemprek longle cheng. Hemprek longle cheng. People struggle long live. No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek longle cheng. Hemprek longle cheng. Give and take policy netum kaiklem. People struggle long live. People struggle long live. No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek longle cheng. Council along atum theklonglo. Congress adang hailo, BJP adang hailo. Si KNC lapen ASDC songbong nelitum labangso dak dharna pado nangkok ke lason lo je non prapjin pen Kamatapur state create po lapen Eastern Frontier Nagaland laso keseng alam lo. Lasi laso abang kosonsi nelitum asurit meme alam do. Isi abangke Eastern Frontier Nagaland itum arjulongle pinlang. Ke-ongdung do arjulongle je Eastern Frontier Nagaland mentusi latum Hemprek hangbomlo. Mentusi latum Hemprek hangbom je Hemprek kipu ko labangso government do labangso kepangdak along mane study bomlo pu labang itum manghumi. Thema hadak Hemprek hang pak laso mo hala Eastern Nagaland Frontier laso abangke cheseng ipo mo theklongle. Seta haladak atum aphan abangke je ison thekdam longlo je BJP a government atumsi nangtum Hemprek hang nangpo. Hang nangpo lasonsi a policy kedeng lasonsi theklong. Seta men dak Karbi Anglong ke itum thekdam longlo je itum Karbi Anglong along abangke ha mentu peme, 1956 aningkan ke Indian state arlo, state reorganize labangso dolo, hala ke prudun dolo, open to SSB. Lasonsi 1959, 69 aningkan Assam reorganization. Kita me prudun dolo. Lapen thu ako 71, 97 reorganization. Lasi dak angbong dak government support vangbomlo, vangbom. State angbong itum hala Indian state putilo 1947, Indian independence det abangke Indian la asarlo state ke pinang an dopiklo, create piklo, laso angbong pen vanpiklo itum Karbi Anglong Hemprek hanglo. Ta non pu na chun pachun dekdet. Laso chun dekdet abangke dak ke kosonlo, itum labangso along, itum si kechokche ma abang penang kelangle ma. Laso mo munthi dam hini hini kethom, munthi dam nang dokoklo. Jo, lasi non abangke pulo, asitin tangte me government nangpachorai do. Lasi son non ta nelitum a BJP a government nangpachorai do pu. Sonsi nelitum pudamji, neli pudamji abangke son je non dak Karbi Anglong lang na, Karbi Anglong kosonlo. BJP government nangchari ko-anlo, nangtum pudamde ningkan 10 dopo. Ningkan 5 pudamlo. Lasi laso angbong pen je nangtum lagi je kado thekla di. Duar bathong thekla di dokji. We have a small state agenda. BJP atum asonsi slogan do, we have a small state agenda. Same non government pela power vangdet aphi ke laso ahormu patingnedet. Patingnedetsi laso ahormu abangke akaprek kaprek divert bomlo. Ta la Hemprek kepi alam ta non la Kamatapur state create po, capital ke Koch Bihar lasonsi pupo. Eastern Frontier la Nagaland labangke latum Tuensang si capital biji pon hai hai arjulonglo. Laso angbong itum along ke laso state kebi ba latum government atum study bom. Study bomlo pura atum do. Ta lahai angdeng lang ta itum Karbi Anglong abangke state ani study.